facennu? Filippo! Filippo! Pio pio, pio pio! Forza Anna! Guarda casinu, guarda casinu. Vai, siamo pure accompagnati dai maestri! Via Riccardo, di nuovo, di nuovo. Riccardo, spegne.